Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini ulun handak mambawai pian malihati progres pembangunan jembatan penghubung antara Sungai Andai lawan Kayu Tangi atau Sultan Adam, karena bisa dilewati keduanya, entah handak lewat Sultan Adam atau lewat Kayu Tangi atau lewat Cemara Raya, lewat Pasar Cemara. Nah itu, jadi ulun handak menampaiakan lawan pian progresnya sudah sampai mana. Nah, sesuai pesanan penonton kita, kakawalan kita jua, ya lah. Jadi ulun ulahkan, kebelujuran ulun ada lagi hauran ke daerah sini, jadi ulun ulahkan langsung videonya. Jadi buhan pian bisa melihat. Sebelumnya, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan puasa pian lancar sampai akhir dan selalu diberikan rezeki yang banyak, yang halal, yang berkah. Selalu dikabulkan segala hajat buhan pian. Nang garing mudahan lakas sehat, nang sehat sudah lakas bagawi. Mudah-mudahan THR pian lancar, gajian pian lancar, biar bisa membarii keluarga pian duit. Jangan kada ingat untuk jakatnya lah, 2,5%. Oke, kita mulai tadi dari Adiaksa. Ini kita sudah ada di Jalan Cemara lah, Cemara Raya. Jadi kan kita lewati Pasar Cemara lagi, kayak yang semalam, sampai kena ke jembatannya. Nah, dari situ. Buat buhan pian yang belum subscribe, bisa subscribe Banjarmasin Channel mulai hari ini, like, share, komen, lawan picik tombol loncengnya, biar pian dapat notifikasi setiap ulun maulah video hanyar. Dan jangan lupa pian untuk men-share lah, bantu ulun men-share. Bila sudah, ulun ucapkan terima kasih banyak. Mudah-mudahan amal ibadah pian, rezeki pian dilancarakan, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kita gas belok kanan menuju jalan Pasar Cemara. Nah, habis ini kita lurus aja sedikit lagi sampai ke jembatan. Ayo, pian umpati aja terus lah, jangan di-skip. Check it out. Kita sampai. Jadi kita handak ngonten jembatan ini dulu lah. Nah, sedikit banar lagi nih sampai nih. Nah, ini jembatan dari yang Cemara Raya tadi, dari Pasar Cemara, Kayu Tangi lah, tambusnya nih ke Jalan Sungai Andai, Kelurahan Sungai Andai. Nah, sini pas di tikungan sini nah. Nah. Nah, mulai situ kita tadi ke pas dari Pasar Cemara Raya, habis itu di sini tikungan. Nah, sudah berapa persen lah kayak ini kira-kira? Tahu lah buhan pian menangguhi berapa persennya. Kira-kira masih 60% lah nih. Lebih lah, 65 lah paling. Nah, jadi dari sini, lalu kita di situ dari Sultan Adam, dari Sultan Adam kena belok kiri misalnya lah, gang apa tuh, lupa ulun. Oke, masuk aja ke sini, ini tambusnya langsung ke Sungai Andai. Jadi kawa mengurangi kemacetan yang di simpang 4 lampu merah tuh. Nah, di samping sini. Nah. Nah, jembatannya. Jadi belum selesai lah. Nah, ini kena kawa mengurangi kemacetan di simpang 4 lampu merah Sungai Andai Sultan Adam lawan Pangeran Hidayatullah. Kita ke situ lah. Kada mau apa-apa ndak. Nah, tinggi banar jembatannya nih. Wih, Munjun mana, Munjun? Ah, Munjun masih tengah. Yuk apa? Pian. Hah? Memvlog kah? Memvlog. Nah, nama YouTube tuh, Bang. Banjarmasin Channel. Oke. Lah, di-follow lah. Nonton. Follow enak. Iya, follow lah. Kena di YouTube Banjarmasin Channel. Oke. Kena bila sudah nonton lah ditulis komennya. Oke. Lah, jadi ndak tahu. Jadi ilah. Sip. Makasih. Semoga dapat. Amin. Hati-hati, Bang. Ya. Nah, itu tadi kanakan orang sini, handak maunjun sambil menunggu buka puasa. Nah, ini jembatannya lah. Nah, ini tambusnya ke Sungai Andai. Jadi hanya tuntung sini. Oh, berarti kan ada 60% nih. Berarti ini banyak banget lagi belum tuntungnya. Nah. Nah, sudah separuh sini, jadi tinggal tengahnya yang belum. Tengahnya nang balum. Wah, kita ke situ lah, ke pinggir sedikit. Nah, jalannya banyak sampah, bakas membangun lawan sampah ratik. Nah, ini yang sungai yang disubaranginya. Nah, itu ada paman maunjun undang. Nah, ini berarti kanan kiri sudah. Berarti tinggal yang di tengahnya lagi lah. Nah, kita mengambilnya nih lewat sebelah sini aja lah. Kalau dari sisi Sungai Andainya tuh, ulun kada tahu yang lewatnya lewat mana. Jadi kena aja kita mahadang tuntung. Jadi ini perkiraan pabila kah mulai digawi lagi nah. Nah, itulah buhannya lah sekilas info, sekilas habar dari Banjarmasin Channel bahwa ada jembatan lagi yang diolah oleh pemerintah yang mulai Cemara Raya Kayu Tangi tembus ke Sungai Andai. Nah, nah, itu di sana di sungai itu banyak buhannya maunjun undang, rami banar, super rami. Nah, kayak ini tinggi banar lah. Jadi sebelahnya ini ada jalan jua, belok kanan tuh tambusnya ke Sungai Andai, jembatan bawahnya tuh. Nah. Nah, ini Ini masih dicoba ke parak pagarnya tuh lah. Melihati. Dikarasi pang kira-kira dulu nih. Dikarasi ya, pengarasan dulu. Nah, itu sungainya lumayan daras banyunya. Lawan kira-kira dalam jarak sekitar berapa lah meternya? Kada sampai, bisa 100 meter bisa kada sampai. Nah, ini kada kawa lagi masuk, belok. Nah, itu urang maunjun undang situ. Jadi dari sini situ Sultan Adam lurus, kalau ke kanan langsung ke Cemara Raya pasar. Nah, itu tadilah jembatan penghubung antara Kayu Tangi lawan Sungai Andai. Biar kada tapi macet lagi pas jam-jam sibuk di lampu merah Sultan Adam lawan Sungai Andai. Ayuha, kita bulik dulu lah. Manggah amang lah. Amang nih uyuh manggah tarus. Oleh jarang beolahraga. Untung bu ngevlog wahini jadi tarancaki bejalan. Nah, jadi balum tuntung banar. Alias hanyar sekitar ya 45 sampai 50 lah kira-kira persennya. Karena tengahnya kadada lagi, hanya pinggir kanan kiri. Nah, tuh. Nah, ketebalannya besinya kandal. Nah, itu tadilah informasinya dari Banjarmasin Channel mengenai jembatan penghubung antara Kayu Tangi atau Sultan Adam ke Kelurahan Sungai Andai atau ke Jalan Sungai Andai. Jadi kena bisa kemungkinan kalau sudah tuntung kan bisa kita pergunakan untuk mengurangi kemacetan yang ada di simpang empat lampu merah yang biasa kita lalui itu nah. Karena kan situ bakajal banar, mana ada pom bensin, mana macet banar jalannya, jadinya ada yang handak masuk, ada yang keluar pom bensin. Nah, itu jadi diulahkan pemerintah pulang jalan tambusan. Jadi tinggal menunggu perampungan jembatannya aja lagi. Yang mana jembatannya ini kanan kiri sudah diolah, tinggal yang di tengah-tengah banyunya di atasnya itu aja lagi nah. Kira-kira mudah-mudahan lakas tuntung, nyaman lakas teratasi kemacetan lalu lintas di Sungai Andai. Itu dulu informasi dari ulun lah. Mudah-mudahan ini bisa membantu pian atau memberitahukan, apa jar urang tu lah, membantu pian untuk mengetahui bahwasanya ada jalan alternatif kena yang bisa pian lalui ke Sungai Andai. Apalagi mun pian mulai mana nih lah, jauh nih. Istilahnya mulai Kayu Tangi, mun handak mutar ke Sultan Adam kan kejauhan, jadi bisa pian lewat Cemara Raya. Ayuha, terima kasih. Assalamualaikum.